Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sessiz video yapacağız. Daha fazla uzatmadan geçeyim. Videoyu beğenin ve like atın. Başka bir şey istemiyorum. Neyse. Ben kapatıyorum sesi. Hadi bay. Ezip geçiyor. Süper üst düzey bir taktik vereceğim. Ateşe yaklaşmayın. Savaş. Yazın bunu bir yere. Kenara çekilin de hocanız göstersin. Şifacıları gir.
Aşağı! Öldün, çık. Pardon bro. On öldürme kaldı. Yürü git. Hadi eyvallah. Mühendis indi. Beş öldürme kaldı. Bir öldürme kaldı. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla istiyorsanız aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.